Nagdugok ang mga bisita, turista kag residente ka banwa kang Valderrama sa anda Panubason Festival. Nasari-sari nga mga aktibidades ang ginselebrar kang local government unit kang Valderrama para sa mga bisita kag pumuluyo. Ginpakita nanda ang mga kinaadman sa pagsaot, amo man ang andang mga ritual. Suno kay Mayor Mary Joyce Roquero nga ginapabugal na gid ang pinasahi ang banwa sa anda ginatawag panguyang. Sangka pagtiriripon dya kang tanan sa pagkaon tingob sa lamesa. Nangin bisita man kang banwa amo si Ramon Guico, presidente kang League of Municipalities of the Philippines. Itong Panubason Festival nyo, napakaganda pala. Maski tanghaling tapat, nandito kayo na nagdiriwang itong festival ninyo. At ako'y nagagalak na nandito muli at makipaghalubilo sa inyo dito sa Valderrama. Sa tion kang kagabihon, ginalingaw gid ang mga taga-Valderrama kang mga aktres kag banda halin pa sa Metro Manila. Pareho kanday Katya Santos, Jolina Magdangal, Rivermaya, bangud man sa suportar ni Direktor Rey Roquero kang PCSO. Ang lahat ng ito'y magagawa, di magbabago, di maghahangad ng anumang kapalit. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.